لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به واعف عنا واغفر لنا وارحمنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير لا إله إلا الله وحده لا شريك له له الملك وله الحمد يحيي ويميت وهو على كل شيء قدير سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله لا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا اغفر لنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله بسم الله والحمد لله والخير والشر بمشيئة الله آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا آمنا بالله واليوم الآخر تبنا إلى الله باطنا وظاهرا يا ربنا واعف عنا وامه الذي كان منا
يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ربنا واعف عنا وامح الذي كان منا يا ذا الجلال والإكرام أمتنا على دين الإسلام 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 يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين يا قوي يا متين اكفي شر الظالمين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين أصلح الله أمور المسلمين صرف الله شر المؤذين يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا عليم يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا علي يا كبير يا قدير يا سميع يا بصير يا لطيف يا خبير يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم يا فارج الهم يا كاشف الغم يا من لعبده يغفر ويرحم أستغفر الله رب البرايا أستغفر الله من الخطايا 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 لا إله إلا الله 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 محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم وشرف وكرم ومجد وعظم ورضي الله تعالى عن أهل بيته المطهرين
الأولين وأصحاب المهتدين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. فاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وأصحابه الكرام وأهل بيته العظام والأئمة الأعلام والصحابة الراتب والحبيب الله بن علي الحداد والفاتح جميع السادة علي وعلى سيد الفقيه سيد محمد بن علي وصولهم وفروعهم أن الله يعلي درجات في الجنة ويعيد علينا أولادنا أزواجنا وذرياتنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم ونفاتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. اللهم إنا نسألك رضاك والجنة ونعوذ بك من سخطك والنار. يا عالم السر منا لا تنتق الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تنتق الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا عالم السر منا لا تنتق الستر عنا وعافنا واعف عنا وكن لنا حيث كنا. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. يا الله بها يا الله بها يا الله بحسن الخاتمة. الفاتحة.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi ajma'in, amma ba'du. Bismillahirrahmanirrahim. Innas siratan nabawiyyah wa siyarus suhabah radhiyallahu anhum wa tarikhahum hiyal qudwatul hasanah fi manahijid du'at. Songkuna perjalanan kehidupan para nabi sebelum-sebelumnya dan juga sirah para sahabat. Kak Dinto juga bagaimana sejarah perjuangan beliau. Hiyal qudwatul hasanah. Kak Dinto aropaaki setong contoh sebagus seperlo etero fi manahijid du'at. Dalam jalanah orang-orang seada wa'ah dengan jalan Allah. Menjenengan minabi mireng kabar dakwah. Nika beni tukang pidato. Jadi mbian sini kan ada wah berarti pidato. Ad-da'i ilallah pidato benih. Kelakuan papona apa bisa os. Sediri kelakuan orang Kak Dinto bisa ngajak orang lain ke angkui abeli ke Allah. Kudu dakwah. Dakwah nikah makna asalah najak. Menarik orang. Sehingga Allah Subhanahu wa taala makon dekat Nabi Muhammad, ud'u ila sabili rabbika bil hikmah wal mau'izatil hasanah wajadilhum billati hiya ahsan. Ud'u ajak Muhammad orang-orang roh ila sabili rabbika dek cekelena pangeran abaan. Ajak orang roh bil hikmah kalaban cara hikmah wal mau'izatil hasanah dedebu si bagus wejangan. Mun cengkal bah ngajak debat ya tori Muhammad dak masalah wajadilhum billati hiya ahsan. Debat baan silahkan keng kalaban cara selebih bagus. Dak remeh debat si bagus nikah cara pu menang. Minabi ada buban orang apa entah ban orang sambian kutu oning cara nah katipun apa sesuai akiban napa seeka oningi ban orang paham. Jadi istilah senikah khatibin nas ala qadri ukulihim. Apa entah ambian ban manusia miturut akal lah. Mon seeka bon orang si ajak bentani ka adalah orang-orang tani. Bentani. Tani. Dak rumah makin kabar bekoh. Jadi dia melarang makin muda ke. Seriburin larang makin lemuda boleh. Lah nikah muntunnya. Ajak ke pangeran. Orang ni kalau benda bagi Nabi tibi saya bang. Dan kadang dari angkaran apa orang larang. Pah nemen boleh. Jadi kan. Polan larang pah nemen boleh. Wah naman boleh. Baik kapiaki nemen boleh. Can pangarang. Maklai kerja. Pok arka-arka na sila. Wah ternyata tepak kamu muda. Jadi berarti para Rabu kuluban panjenengan kento mun sak nyamar rezeki kento lah takaran. Walaki yunazzilu biqadari ma yasha. Jadi subhanallah gurwa rezeki ka dinto para Rabu ampon etakar metorot kasukan Allah. Beda-beda bisa bang. Ambian uning ka solawat naria. Tadi baca. Allahumma salli salatan kamilatan wasallim salaman taman ala
سيدنا محمد الذي تنعل به العقد وتنفرج به القرب وتقضى به الهوائج وتنال به الروائب وحسن الخواتيم ويستسقى الغمام بوجهه الكريم وعلى آله وصحبه في كل لمحة ونفس بعدد كل معلوم لك. Mulai barokah sekalian lagi. Allahumma sholli salatan kamilatan wa sallim salaman taman ala sayyidina Muhammadin alladhi tanhallu bihil uqadu wa tanfariju bihil qurabu wa tuqda bihil hawaiju wa tunalu bihir rawaibu wa husnul khawatimi wa yustasqal ghamam biwa ingil karimi wa ala alihi wa sahbihi fi kulli lam'atin wa nafasin bi'adadi kulli ma'lum billah. Si menyebarkan sholawat nariyon ini coba temor akhir-akhir kento ke Sufyan Miftahul Arifin. Ke Sufyan nikah pengasuh pondok pesantren Saletreng Matowanah Raden Kiai Haji Khalil As'ad. Ke Sufyan Miftahul Arifin nikah sedulur tapi setretan sarang ke Syarqawi Nempan, ke Hasan Abdul Wafi Nurul Jadid Paiton. Cuma sanad ke Sufyan gak nitoh ke Muhammad Nungsari. Ke Muhammad bin Imam Nungsari tatamu. Ah, kula bilan uning makmum ke Muhammad. Makmum salat maghrib ning elang ker. Bah beda orang mak. Beda orang ajabis. Waktu na jambis ni kagula ki engang. Jambis pamator gitu. Kiai ikut kotoin. Suaran kiai ini tak berarti anjing sak kerasaan. Apa? Abdina andi masalah nyoona doa aki ke Allah. Minta apa? Minta apa? Iko boleh permintaan ka so. Nyon kaento. Iko boleh kopi permintaan. Pas kiai ini kan ngajak keluar dari langker, ngajak keluar. Ya dan langker ini ke dalam kolaman. Gue lagi enggak nih betul dalam kolaman. Pas kiai ini ada bos ini ke. Aro apa roy?
bedenaing iku. Oh, bedenaing. Kok tak tahu karo kiai. Ing bedenaing iki. Arompa mah beda ojon terus dari atas. Aru deki mon pas eselen dari langit ojon. Kolam jadi aise sesuai bedena. Apa tak sesuai bedena? Ya sesuai bedena kan. Jadi mon makai lepas hisera masa malam kun wangal wa ulen kun sesuai ben beda bener. Coba lagi aise ni kan. Iya pada ban baban. Benengkok pada. Jadi makai lemin tak benyar saya bagi sesuai ben bedena. Ngerti? Paham? Jadi kalau penembian ni kerogi mau nanti sifat Irian Jaya. Rogi. Kenapa? Karena toh ternyata orang beda-beda Nabi tibi. Tak bisa kalau sampean bang nabang orang pahandi sifat Irian Jaya. Kun sek kini kan. Betul. Bismillahirrahmanirrahim. Pelka pak. Eno. Punya biaing eno mentada melek. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Jadi Kak Dito iri tak bisa. Kenapa? Walaki yunazzilu biqadarim ma yasha. Menurut lah apa kadar bagian ampun beda. Ya munin sambian beda raja. Tapi jaring saya kata rori bagian di itunya kan gun setong ya. Apa? Kepungaan, kebahagiaan. Betul? Intinya. Tapi kadang bahagia ini menikah di ring soki kan? Hah? Kadang bahagia ini kan di orang setabatian di Mesir. Ngakan kojo ajurukong. Enggak. Sejokung. Pendong. Pas merongki. Cengi. Kojo ajurukong. Tak ngangkui anu. Tak ngangkui sendok. Asli. Cerakeman. Ingat bego. Kanto kita anros. Batak boleh. Soalnya kenyang pah ngocak. Pagi indar ke Malaysia. Mula kenyang deh. Gini. Makanya bahagia. Apa nyaman? Rohatul bali. Tenang ate. Malarat. Malarat. Sulit loh. Orang ongko posang orang ni. Gula kadang mula uncongan. Perpan sak posan. Lesos ini. Pangocak terus istirahat dah. Pari-bari ni berkering. Istirahat sebulan. Nyok. Ada posang ternyata orang ini. Nyok kapi. Terus pidato lagi. Cak gula keluar dari masa ke oleh sehari bahagia. Tingkat tu. Bah langsung morok. Jangan nyain. Aduh pasien hilang ya. Jaga banyain tak kok gula keluar. Pada tamu morok gula. Aduh pasien hilang ya. Jarang biasa sap. Paneng sebulan. Makin kancak gula sini kaki ya. Kiai Haji Abdul Malik Sanusi. Biasa asap sep-sap. Itu bawa jantung. Operasi. Makin lah pidato boleh. Tanya hakim ya gula. Apa nama matu gula. Leso jangan setelah tedung namun leso. Tak biasa. Yes. Wal masdarul kabir li quwwatihimul imaniyah wa atifihumul diniyah. Bahwa sejarah kenabian gak dintoh adalah sumber yang besar untuk kekuatan mereka keimanan bagi pelaku-pelaku dakwah. Jadi kekuatan. Seborang nah. Kalau menemian ni kita tajak ke kantor kan kita tajak kuwatul imani. Iki al-kuwatul imaniyah. Kenceng ni kan al-kuwatul imaniyah kan. Kekuatan keimanan. Montai soto kekuatan keimanan banyak laku. Kan wah ngocak tandar malam Senin ben. Tangi ding kabar jak notop. Me temu jak notop. Santre molian. Engkau tak ada siapa saya kira memang. Tapi ternyata ni gak gula makfungan. Ini santri ya norok ngaji makai liburan deh. Ben santri ben beni. Santri ni Allah.
Biasa santri mulai liburan, bah tak nyongop ke pondok biasa. Ibu butuh buki roman luar biasa nak-nak. Kelengkong jong. Terus saya sambung terus ban. Alhamdulillah aja bunga aku kena berdekerong lagi ke pondok ya. Kan biasa mun lambat nak anak pondok ni rata-rata bila lebelian sana masuk ke pintu gerbang. Tuh ledepak ke pengapa selai ko. Ini kan liburan kintar ke kantor. Masya Allah luar biasa. Kelangkong. Kita hausan belian bah nangis coba. Iya lari ya jam. Lakun bakun ningi Roma nyok dina nyok. Bening dina lesus nerok kegiatan tahajudan baru ningi Roma lesus akar jelek kerwa. Naku HP tidak ada temu si perdi HP nero. Apa Facebook, apa TikTok tidak lesus si jongo. Lakun bakun gitu. Iya odi ada iya jong. Yaktabisuna minha syu'latal iman. Kekuatan imanian nikah. Sediri sirah nabawiyah guru apa dah Rabu? Ikabain apa? Ikabain kangkui menyalakan api-api keimanan. Terus terang, gula ka. Mun leles suabi dato. Betul. Pah ngabas nikah. Ibri ngah nikah kadang kan. Ning tas mejero. Aing nikah cabada. Bade si manis lo kadang. Seret. Wes. Wadah. Kas gula kita nginom le seger. Ingat kan Nabi lambat, Nabi dato tak kira beri nikah. Nabi ni kan lambat petok dari botol sampai berdarah-darah. Beni mobil Nabi ni, neteni jaran, neteni ontak, neteni bigal, keledai, lesok, ada aspalan dok napa, kejok botol selang pejendar. Ani kejak kocak ki boykot kapi badah. Musreh nang tenang numpak mobil sergeleseran. Pahujak lesok todus ke kanjeng Nabi. Lah nikah artinya apa? Ketika al-quwatul imaniyah tumbuh dari sejarah kenabian, semangat berkobar lagi. Ni kemudian sepo-sepo ni ya. Mulai ngabas keberadaan makin ni. Ni kalau tak orang saya ngojak syukur karena lambat ni kemudian beda kolom, benih bah lampu ke tadi kecong. Usah ada iya jong. Temar truking nyaman, ban tak jepo jong dek kere bila ban. Gen Z re. Ada nak kena beri. Ada iya jong. Ada mon odi jong. Ada mon tapalang orang sedaya iya celeng ya longan. Kadang-kadang dia anu nanti lagi. Cetet aku pakai capok. Iya jong. Kaos roh, setera roh, kadang ibu dul. Wah, abid. Keng beda lembak jang. Boleh ngiding dia cerita dari setong kiai. Beda santri masuk, beni niat ngaji, niat ngabdi. Khidmahnya, niat ngabdi. Mator sini. Abdi namun duka kakadin to kiai, keng tak ngaji. Bo. Ada apa itu? Ngabdi ya kiai. Jadi bentang ngaji ya? Punten kiai. Jadi kun ngabdi ya? Egi. Iya marah dan ikan tu beda kak sini kakak. Beda. Jadi mondok yang tak ngaji ya? Ngabdi ya? Beda. Lulus pun. Pak guru lembar. Bagi. Si memondok saya namanya. Tak kira mat parjajam ber. Matuana. Kini kalau mari akabin, sehingga terakhir ke kantor, bini nama tuan, nemu ni, jadi nggak lagi ni memodok, apa yang di masalah lagi, hai tampuaki kang kor dan memodok ke sera, laki kiai, marah, suruh nemu, mun bini mondok nah tu tadi, jadi bini ni sehingga terakhir, matuan sehingga terakhir, mana? Guru gini kak, guru SD ya kok sih, guru SD. Wah, netek gue lihat kondian, masa pak, guru SD, si memunduk rajin nak, matuan, apa yang lihat ganda, munduk kan tuh, abin munduk, udah setahun kan, kerong sampai gue makin, tak ngop santri tahu guru makin, tak tahun ni jak gue ngak saya kabar beliau ni, bagus. Dia punten lakonan apa? Aja genak-genak sabuan.
Nah, setongbek to gini kan yang santri sing abdi gini, sareng kiai wae jabuin. Mbak masuk kelas. Kelas pun apa kiai? Ini kayak kelas jaran. Ngarek. Jadi aja kejar. Ingat santri saya baru kan bader. Bader sudah mulai. Bader sudah mulai kan toh. Aja kejaran nih bapak. Anu kelas jaran. Jadi bader privat nyaman kelas jaran. Jalan ngobit. Kiai wah ada bu. Ongke kelas ben ya. Engki kiai. Pun apa kiai? Kelas lampu. Jadi di nari mau beda apa? Marib. Are sementara ribuan kepi. Eki. Setongbek talesok. Tangida. Kiai ongga ke musola, ke masjid, ngimamna. Lampu gida setera. Kini kelengida, lengerok. Ijo payah nih, kan mun lakon kan jangan ngida. Hari pengarang ngaji aja ngida. Wala nungep kieu. Iya jangan kelangkong. Terus lanjut. Mau deki nak. Ini gula mana jaga putra nambian tahajudan. Gini kan ada gitu. Ini kan ada pak boleh ke kantong itu. Jadi kamu niat ngaji nih kok. Ini pak ke kantong. Kan jin udah tuh. Bangunnya iya tangkajar. Mulai bari tak nemu kancah. Batak bang nyosop seret nongep. Yalah jong. Terus lanjut jong. Tedung nak. Kelangkong. Terus para rabu. Teko tendu. Kiai batuka. Jokoin. Burak. Mario di lampu. Lastare. Ini mah kak disay. Jadi situ tinggu. Selampu strongking langsung odi. Allah. Kaisay. Kak disay. Odi. Tukar rejot santre. Sangku sakte. Teti mun la kepepet orang ngabdi ni mun la kepepet. Kurubi Allah yargain. Pas ibri kekuatan yang di luar nalar. Makanya sampai pada debu sabatul ilmi bil mudzakarah. Tetep pak ilmu kak itu kalaban banyak ajar. Wa barakatuhu bil khidmah. Barokahnya ilmu ni kalaban cara ngabdi. Wa naf'uhu biridho syai' manfaat ilmu gak dintoh kalaban oleh ridona guru. Allah. Ini kamangken. Guru ni kepada telok, gurun tibi, guru nepak embuk, gurun anak. Ini kan kau pada hormat nih guruna tibi, guru nepak embuk. Gurun pak embuk ni kamu lembek, pak embuk mbian ngaji, bapak ibu mbian lembek ni kemuntuk. Kau tu hormat, walaupun kita tidak pernah berguru kepada mereka, tapi beliau kau adito ngajarin ndak kah? Bapak ibu guliman sampean, termasuk guru anak. Kita hormat guru anak. Karena makanya sebanyak saya tak pada mikir ke guru anak. Banyak orang ampun sudah mulai. Makanya diberiin entar ban ke guru ngaji. Alhamdulillah. Entar. Banjak noman, majalah. Majalah asam gele zaman terjawab. Entar nak. Ban. Saya badian entar. Jauh-jauhan. Majar asam keles mana? Dari entar. Dari dimma ban. Di dimma. Morde jadi dimma. Di mau gede. Santren siapa ban? Santren. Bah. Santren ngaji dimma ban. Habis ke pun ke ahli gue. Anjay. Pakai kepotran aja habis dong, ya. Lambat lah. Ini saya sungguhan, saya rajar coba kerajaannya. Dia di mana? Kentenan, ada guru ngaji. Aja habis ban. Ini di Lampenang re, habis. Aja habis. Ada di mana dia? Aja habis kopi kan nak? Iyalah. Iya, kalau lagu cak engki. Wes. Wa yush'iluna biha majabirul qulub.
dan menyalakan bara-bara api dalam hati. Semangat. Orang nikah, saya larang nih semangat. Semangat. Larang semangat nih. Imun janjak kasar kenceng, larang kenceng. Gula panembian nih pada Rabu makin menikah kun ngaji. Saya orang oning, tojuk ngantun nih, saya orang lagi di ngaki ngerti tak ngerti nggak di ngaki. Geng selarang nih nama. Semangat doa. Mangkat di Roma bener. Solat juga semangat dah selarang. Orang ini kan solat demang akasa. Orang tahu kapi. Geng semangat tak keluar. Karena keraban berangkat semangat beda niat puru depak. Muntah dengan ini kan tak ada apa. Tak ada apa. Alhamdulillah. Oke. Mun beda orang bah ngucap, "Mada leson naru ya, apa yang dak bu jele." Gula sekut bi orang ngucap dak bu jele. Ki muslim mada bu jele. Waklah Rabu di pengajian, waklah istighosaan mimpin. Mari istighosaan mimpin, wakil mimpin anak-anak santri. Mada bu jele. Pulong gini gula bu jele. Malah raja salah. Yang benih bucil kenong. Raja salah. Kenapa? Semangat. Kenapa semangat tak? Ni kan. Nak kanak ni kami gula. Bahasa-bahasa gula. Kerong kanak-kanak ni. Kerong. Jadi anak tibi gula mana kerong ni. Jadi lebur ngabasa gula. Cuma semangat. Semangat. Jadi ada makanan kalau semangat. Makanya ingat gula makin lagi burung. Biar makin ning sekon. Ni kan gula ngucap. Cuma corak sekon. Ni malam Senin ni. Pakun morok ka gula. Magila tanda-tanda. Karena gula persiapan mulai gila kan sebelum maghrib. Udah kan tu kan. Morok. Semangat tu kan apa. Ambian pun anda tenggu jauh. Ambian semangat. Masa gula bah tak semangat. Nah, semangat ni larang. Mentar terus semangat. Yarawna fiha da'watan. Ihtadonahal iman wa syidku. Bahwa di dalam sirah Nabawiyah Kak Dinto, mereka itu melihat bahwa di dalam itu tersimpan iman dan kejujuran. Ingatlah, beda orang andi iman, tapi bukan beda orang andi iman beserta jujur. Ini kan nyaman siddiqun. Ulaika ma'alladzina an'amallahu alaihim minan nabiyyina wassiddiqin. Jadi siddiqin. Jujur lah. Bentang kelakuan pada. Bagian ni kan banyak kebadan bentang ben kelakuan tak pada. Iki bentang ben kelakuan tak pada. Mun kun bentang menolong guru kak, kelakuan tak sepak, guru nyaman ahlul maqol. Napa ahlul maqol? Tukang bidatu. Ya muslim lah. Keng tapi mun kelakuan, bentang ben kelakuan pada, guru menit ahlul maqol, ahlul hal. Ahlul hal. Dabuna Sayyid Muhammad sekarang kitab ni kan. Ni kan gula macam kitab Sayyid Muhammad Al-Qudwatul Hasanah fi manhajid da'wah ilallah. Sayyid Muhammad. Dabuna Sayyid Muhammad rajulun wahidun, ring laki ke seorang min ahlil hal, dari ahlil hal, bani ahlil maqal, ahlil hal. Fi mi'ati rajulin min ahlil ma'asi, odi ban 100 orang ahli maksiat. Anfa, oki lebih manfaat. Ketimbang zera. Ketimbang min mi'ati rajulin min ahlil maqal, 100 orang tukang pidato, fi rajulin wahidin min ahlil ma'asi. Si odi apolong ben setong ahli maksiat. Jadi beda orang kun bisa pidato terus tapi tak sesuai lah kona. 100 biki jak bandingake ben orang setong orang si mun abenta ben kelakuan apa ada. Setong orang bisa najak ke 100 orang. Tapi 100 orang mun kun bisa bentang belum tentu bisa najak ke setong orang. Allah. Bro. Sallallahu Muhammad. Boleh jane mod kanto bennya se rabu-rabu ke kanto dalam kondisi tidak sehat. Pasca stroke
Bahkan pada setak ni tenis sepeda motor ni acara lalu mampang. Ni ke jauh ni ke. Lalu mampang. Aduh, jauh ni ke. Masya-Allah, dari mana ke mana? Rampenang ni ke. Ni ke Rampenang ni. Ni ke wajib ni Rampenang juga ni. Rampenang juga ni. Panjenengan ni ke. Rampenang ya Allah. Mian banget di kamar. Badung semak ni ke. Ajunan. Badungan kapi ni ke. Ya Allah, ni kan kadur lagi. Kadur jauh ajunan. Akor, Allah jauh ni. Ada di Amerika ni. Tak kau boleh di Belgia. Kamu Belgia, Belika. Belgia, pada jadi ke ya Allah. Lepas seponing ajunan bakun gi ngaji. Terus tergulaku apa orang ngaban Kanjeng Nabi. Saya kata rongak ni kan. Nah, apa man ning itu nyari ning tu nyari di odien kan. Oku tahu di ongkuan. Masa ni kagak jaring in mainan tu nyari. Ongkuin mainan. Muning akhirat odi ongkuan je polan tak mati sekali. Siapa le yon lok Roy? Boleh Roy? Ani enggak? Coba. Wa ma hadhil hayatud dunya illa lahu wa la'ib wa inna ad-daral akhirata lahiyal hayawan law kanu ya'lamun. Odi ning itu nyare sendagurau dan main-main. Jadi mian mon beda urusan dunia, tak langkong nyon sabor. Saya serius. Mian mon serius aku stres men. Coba, kamu seorang serius. Ana apa mian mak yo serius? Cak guru mon mate banam mian guru. Guru tak kira nolongin apa kan? Hah? Baabaan guru mon mate saya kata nangis. Si mun kita eko puraki kan. Mun lemari eko puraki guru mulai tak nangis guru pon. Mikir puntuan. Takut saya tahlil benya. Bener. Pakun cerita, ajak malam lagi sehat. Ajak malam masih ki buru mate. Malam lagi sehat. Malam lagi doan. Baru saya ngocak tak jadi ya ki korokan benang koi. Apa ki? Dalam kuburan la tada ringi je pila. Luar la sibuk abahas jadi. Encan jantung. Apa kita bahas jadi? Saya dalam teman nasib. Saya dalam pun benda kabar lah tak tahu saya beri nak kabar. Ada HP ni. Bener. San gula ngabas orang se kremasi guru ba. Oning kremasi. Masuk ke anu pas ancor boton ba. Guru yang mati si yobero. Guru anu apa? Budai talam sini kan, pada budai kobuan ni kini. Guru bagian tak kita budai kobuan, panikan ni budai talam. Dek karo, kak nak kasar gula banbian gula ku. Bagi letak yoper. Sedang dia dapat ke dalam kuburan baku nancor baku. Keng nang tenang ke. Mon ahli iman ahli Islam, betul nagun si ancor rohani na yang kak. Kagama ke tempat kama raudhah min riyadil jannah. Kebun dari kebunan suar. Ani ka maancor apa ke muslim? Lenon. Ani ka maancor. Ni kebun la tay kabuto. Tay kabuto ni ka. Mun ni ke bega swarga masa ring swarga gi ngeronyo waga. Kan tak lebur. Masuk swarga gi asam urat. Sia. Mah benda ring swarga kecepecetan dia. Arab yo tahu kolesterol ngada. Dari keluarga ada kolesterol lah. Apa yang? Masya Allah. Mak beda. Ada pun. Jadi tak ada lesoh, ada payah. Tak teman ngidingaki bentah-bentah saya tak saya. Ini keluarga ni tenang. Ngorong. Nikah. Yang kuikan mati. Jadi ibri perangkat ben Allah. Saya ulang. Ibri perangkat ben Allah. Yang kui sampai mati. Jadi pilih sebitak, yang gue kan sebitak nih. Ancor pada bahkan. Mari ancor. Badan gue leban bian gante ini. Gonteng gue laku benih bang.
benih bah benih benih bareng mereng kadari gonteng sogok kulaku men sogok makai cipuna joko banyak pagula kulaku saya lah serem men puna imrah Allahu Akbar magandang sini kemenem ani ya umur rata-rata umur gagah 35 keruang mun masuk surga si budi termasuk guru pahartinan ben bidadari ambian ni tong setong orang ning hadis tong setong orang ambian ni ke ibri pak empak gasak dah ambian bekir naja kagasak lu ambian jaga kagasak benih bah wah modal meriam kan ke ambian aja mikir gini enggak ambian gini kan empat gini surah al-adinan ambian pada singa laki kelampin rajam kan ke udah saya ngelap si gawat taruh ke pakai bidadari mon lebur apa jang tahajud kerja bidadari wang kada santre ayo tahajud magiging ning du salam ro nya bidadari nu laku menjong binian ke oleh bidadara dah, bismillah. Bu, coba jawab ibu ki. Talang kong ibu ki. Kamu lebur mian katunya ban kereng lake. Bamar Jawa. Kola kadung morok. Kamu lebur mian katunya ban kereng lake. Tunya. Tunya. Tadi hiasan roh itu ya. Mun lagi an kamu lebur mbian katunya ban kereng bini. Kelangkong. Jelas ban ge? Tadi jat mun reng laki orang bini, makanya isi diaki bidat dari mun reng bini isi diaki hiasan, polan berlebur na tun. Begitu. Gih, bener. Kan cinta re setia iko wah. Ada makna double ya. Ada makna double cinta ben bese. Jadi mau nyak bese, naik ke cintai orang. Mun tandi ada tepeh deh yo. Deh itu nyari dulu lah. Oke, yes, lanjut. Lah. Ning akhirat itulah adalah kehidupan yang sebenarnya. Bukan ning akhirat, kaudian yang sebenarnya. Gini kamu. Allah, odi seungkuna ning akhirat kulaku. Jadi mbian nika dok mate na kunaku ning. Kadung ibri nikmat wah nikmat menoladu alhamdulillah. Alhamdulillah. Nikmat tambu sekali. Kejaga lesut ada. Bentaba coba tak ada. Gege nih. Mau nengakkan nih. Apa orang ben ring liwali, apa orang ben para sahabat, apa orang ben kanjeng Nabi. Koh, mau nengak gereja bah kepuru si mati ya. Ongku muntak geng ngakkan. Ngotu lia mangkat dong. Ongkuan, geng ngakkan yul tuyul. Eki. Jadi, mau bah orang ben Nabi nih ya Allah. Pungana. Mun mangkena mulutan tak tetemu ben Nabi na. Kulaku wah ning akhirat wah tabangki ben Nabi na. Duh. Kau besana. Ya Habibi ya Muhammad ya arusal ghafiqaini ya Habibi ya Muhammad ya arusal ghafiqaini ya mu'ayyad
nikah. Gula ko patamaki Nabi. Tadi gula nambian bahon. Lambak ku na marhaban malolo tak padang sedia pas berdaya adaan. Gula tahun 2010 haji. Haji. Ijaring haji melas. Sanggup tandi. Itu les apa saya pentak. Teropona utang. Ongkos sandera beli. Ijaring tandi lah biasa. Taran. Kan oleh minta. Dosa apa? Kita harap. Solang tahu 2010 ke puncongan roke. Puncong Masjidil Haram. Pas semimpin gula bani wahda bu. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Labbaik Allahumma labbaik. Labbaik la syarika laka labbaik. Innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la syarika lak. Waktu orang ujangan nikah elang rasa gulu. Elang petang ya dor petang. Darum bari darum. Pangama dapat ke Ka'bah. Wah curunggut Ka'bah oke. Raja. Cak tahun aku ningi TV kun. Ni gini. Wah raja. Soalnya raja ning pangetawi orang aku les. Aku mak punya doi manusia. Gula kalau terakhir dan gula. Italon talaki ko kemarin. Soalnya ngapa elang bah. Labbaik Allahumma labbaik. Terus labbaik Allahumma labbaik. Gula kedua guru lah elang dete itu mau karun nak. Ada elang catatan roh. Lata engala. Duri kesambun ngabos Ka'bah. Pada nama biar mengkesambu ngolati kanjeng Nabi. Puncak kerinduan. Ternyata Allah bertemu dengan yang dirindukan. Syifaul qulub, liqaul mahbub. Obatnya hati orang yang merindukan bertemu dengan yang dirindukan. Wattabangki, pahmisem Nabi Muhammad, padabu kesambian. Kaifa halukum? Dharma kepada nambian, saya ki. Tak ning poroban panapan. Elang bidadari no. Elang nikmat selain. Kenapa? Kau besar ngolati Gusti Kanjeng Rasul Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Artena cak kasar aku. Makanya iblis surga kan. Kau lebih suka ngolati Kanjeng Nabi. Pas terus kemudian bersama Nabi. Allah marah. Marah. Pakai temangkiban Allah. Allah. Pakai temangkiban Allah. Allah. Pakai Allah ada bu. Ki beda sekorang dan nikmat saya terima bak di surga. Ampun cokop cek benyan. Berdatang nikmat si rajaan boleh si bagi kebaan. Setiang kau ridho kebaan ala aku apa ini laku. Baik siapa Allah ni. Si gelak tu bangki sarang Rasulullah mungkin siapa? Allah. Allah. Hawla wala quwwata illa billah. Dunya ana untuk umatmu Muhammad pasa lama dunia akhirat dunia akhirat sallallahu ala Muhammad sallallahu sallallahu ala
wasallam dunya ana untuk umat Muhammad. Bahagia dunia akhirat, dunia akhirat. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi sallallahu ala wa alihi sahbihi. Tengun jangan, ya, tahu saya terbang, ayo apa jam. Allahu Akbar, asyhadu an la ilaha illallah.